Karena makin rat tabahas teuntang peujuangan nanggroe ataupun peundidikan nanggroe nyoe, makin meucawoe nyang na meupaki sabe keu droe-droe nyang peurtama. Jadi, meunyoe lôn simpul leubeh göt ata masalah-masalah nyoe cit bék tabahas. Karena pakon? Karena Enggak. Nyoe lôn pih lheueh nyoe lôn reun weh. Nyoe mungkin lôn teruskan aju kan. Jadi nyang geuseuôt lé Teungku Maulana unoe nyan kan pandangan. Jadi, sedangkan sikula umum ngon sikula bak dayah uroe nyoe, kecuali dayah-dayah gampông-gampông nyang hana urusan ngon penjajah kan. Tapi rata-rata dayah uroe nyoe kan terpengaruh dengan sistem penjajah, sabab ka geulakée proposal, geulakée bantuan, belum teridentifikasi bak badan dayah nyang miyueb gubernur, gubernur sipa-i. Jadi hék tanyoe uroe nyoe. Beda dengan di Palestin. Di Palestin hana jiteurimong pendidikan Yahudi, sabab awaknyan sadar. Maka lôn peugah, di Aceh nyan kan cukup le munafék. Nyang hék tahadapi uroe nyoe kan munafék. Nyan lam meuseujid, lam meunasah, pakon lôn peugah tanyoe. Karena terbukti kan. Terbukti. Dan le that dokumen-dokumen nyang geutanyoe peusapat, data-data ureuëng-ureuëng munafék uroe nyoe, ipeubloe agama, ipeubloe ayat Allah, ipeubloe doa demi kepentingan penjajah. Nyan jai that. Dan di ureuëng Aceh nyang fanatik buta keu teungku nyoe, nyoe keuh nyoe peue nyang peureulée, nyoe keuh pendidikan identiti tentang Aceh, digniti tentang Aceh, arti jih identitas tentang Aceh dan marwah Aceh. Kepentingan, bukan pendidikan kepentingan nasional Aceh. Maknanya menyangkut dengan sejarah Aceh, bahasa Aceh, kultur, culture Aceh, apa mandum lah. Jadi, watée tapeugah haba lam TikTok nyoe, meunyoe ureuëng walaupun jih kon sidroe peujuang, tapi nyoe dideungoe keubeunaran nyan, peulom darah jih darah gét, nyan jih itamong meusak-sak meunyoe ulée. Tapi meunyoe memang du nèk indatu jih ka ipajoh harta riba, peulom beukah camat meuseu, beukah bupati, aneuëk bupati, aneuëk keumuen bupati, nyan hana peue lé tapeugah bahasa peujuangan bak awaknyan. Kon geutanyoe nyang hana galak. Memang ka lagée nyan ka geutôb mata lé Allah, ka geutôb até, ka geutôb kupinyueng. Sabab ijih udeb di dalam keuadaan riba. Nyoe meunurot kajian lôn. Karena Allah keudroe di dalam surah Al-Baqarah ayat ke-8 geupeugah lé Allah. Nyan keu lé urusan geutanyoe. Maka uroe nyoe hana alasan bagi para peujuang untuk tabuka tanyoe mandum nyang jiteupeue lé generasi muda. Hana meucéh bloe buku hari atau nyan. Nyoe deungon TikTok tapeugah lagée nyoe, nyoe ureuëng muphom nyan ka cukup teurimong gaséh. Tapi pakon na nyang ureuëng lawan nyan? Geutanyoe han jeuet pala teuh keu ureuëng nyang lawan peujuangan. Sabab nyan ka geukeutok lé Tuhan jih nyang dalam surah Al-Baqarah nyan. Jih baca ayat ke-8 beugét. Ci baca phon ilée, lheueh baca Fatihah kan baca Alif Lam Mim. Nyang kan zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minu, sampai boh habéh jih baca. Jih boh arti nyan. Nyan keubeunaran Al-Qur'an geupeujok, geupeutrang lé Allah di sinan, sampai geupeutrang ureuëng-ureuëng nyang ka geutôb mata, nyang ka geukeutok lé Tuhan. Nyan kan ayat Aceh nyan. Nyan keu lé urusan tanyoe. Sedangkan nyang geutanyoe peureulée tanyoe harôh nyoe harôh jih. Ureuëng Aceh nyan jih, nyan peujuangan nyan bak darah teuh. Meunyoe darah nyan, nyoe lakée meu'ah lôn buah baron. Bék taseubut nan nyang penting. Meuseu jih, yah jih dari ubit peugawée sipa-i sampai jeuet keu sekda yah jih. Dari jabatan paleng ubit, pangkat ubit, sampai jeuet keu sekda bak saboh kabupaten. Neucijak bak aneuëk sekda nyan, ijih nyan dimudeb maté nyan ngon rupiah, dimudeb maté ngon sipa-i. Nyak peugah peujuangan. Ni trom mama droe ni trom. Nyang sidum pala. Karena darah jih han jeuet lé nyan. Cit lagée nyan nyan. Han patéh neucée keu uroe nyoe. Han patéh. Ci nyak tes sigoe. Meunan cit teungku-teungku Pancasila, ci nyak peugah Aceh merdeka apa nyan? Peue peugah nyan? Miap karu nanggroe lah. Heh, hana kong-kong ka peugah. Kong ka ieb droe keudeh kon. Ipeulara lé sipa-i nyan. Watée ka idrop, lôn ayah pengalaman ayah lôn. Watèe droe keu rumoh geudong. Kalau meugah. Nyan geujak Teungku Pancasila nyan ngon geukheun, "Hai, peue keuh lawan negara hai gata?" Nyan Teungku cok ié lé keuramat lé peugah. Lakèe meu'ah lôn, lôn bèk lôn seubut nan. Kan? Jadi uroe nyoe keusadaran bansa Aceh nyan, nyan kategori darah, kategori hidayah Allah. Ci na kalon uroe nyoe na di dalam rumoh sikula atau di mahasiswa, hana mandum tapi na sidroe-droe nyang jih hana meuteupeue pih Aceh merdeka. Pakon jih dibela Aceh? Karena memang darah, darah Aceh jih. Contoh aneuk lôn urusan ngon Aceh meuteupeue daripada Belanda. Tapi pakon mai deungon Indonesia hana nanggroe pungo keu jih. Oh. Langsung ipak i, oh, i jih nyan. Nyan darah nyan, keturunan. Bèk salah droeneuh. Walaupun jih lahé di Aceh, neupue di Aceh, tetapi hana jak bela di Aceh. Sabab hana urusan jih. Ka cinta that keu Indonesia, eu kalon mai tiep uroe jilbab mirah putéh, meunyoe 17 Agustus trok bak BH bloe mirah putéh lé lakoe. Nyan teupeue lé? Luwa dalam mirah putéh nyan sidum. Dipiep darah, dirim lôn ngi mirah putéh. Pane nyang kon bendera nèk indatu geutanyoe. Dia nèk indatu geutanyoe bendera mirah, bintang buleuen. Jameun bendera kerajaan na alam peudeueng keu. Jadi sikalon nyan. Man saboh donya lôn jak. Jadi pakon di awak Belanda, di awak-awak nanggroe nyang ka maju nyan, walaupun jitinggai di Tasmania ini, pulo di selatan terjauh ni, yub Melbourne ini, tapi tetap jih mengaku awak Belanda. Darah. Pakon ureueng Aceh asli, walaupun tinggai di Belanda dia atau tinggai di kutub dia, tetap geupeugah droe ureueng Aceh. Merasa bangga keu dia. Nyoe na, karena pajoh, ka jeuet keu lamiet Jawa, hana. Dari mana? Awak peudada. Hai mengaku Indonesia, hai mengaku Aceh. Darah, darah meujampu pulo meunyoe keureuja bak KBRI. Thang-thang nenek indatu keudeh. Padahai baroesa bang umu sipa-i nyan. Nyan phon dua ga dosa nyan keuh. Dosa phon karena Allah, hana lé diakui peurintah Allah. Keudua, dosa ngon nenek indatu nyang hana diakui nèk. Basa nèk hai peugah lé. Nyoe cukup bahaya di Aceh nyan. Nyoe keuh nyoe nyang teungoh talawan lé geutanyoe. Menyangkut dengan darah nyang ka meujampu ngon darah asli di Aceh nyan. Maka transmigrasi nyang terjadi asimilasi, assimilation itu. Ha? Terjadi perkawinan silang, terjadi budaya yang dipeukabeh nyang keu menjawanisasikan Aceh nyan. Dijawanisasikan seluruh Indonesia nyan meujeuet keu Jawa mandum. Dikirimlah transmigrasi. Nampak efek dari transmigrasi nyan. Cukup bahaya. Nyan kan senjata tidak berbunyi. Dicok tanoh geutanyoe phon. Dirobah tata kelola kehidupan budaya mandum, budaya, agama, adat istiadat, hana lé, ipanco. Nyan teungku-teungku meunoe hana peureulèe teupeue, nyang wajak sikula hana nyang anggap rakan ni. Nyan kan syara geutanyoe jih kon Islam. Atai bak awaknyan imeucadat mantong ijak di seumayang, ikoh takue Aceh, hana peue sabab nyan Islam jih. Cukup mudah uroe nyoe di Aceh nyan. Nah, tapeudeuh laju tanyoe tawoe di haji, óh lheueh tameucab, takoh ju takue Aceh, hana peue bèk keulawan nyan. Ureueng Islam ju. Nyan ka trok keunan uroe nyoe pungo teungku-teungku Pancasila ngon awak-awak jeuet keu lamiet nyan. Cukup bahaya. Bèk lawan-lawan jih Islam. Urusan Islam di si Jawa nyan jeuet ikoh takue ureueng geutanyoe.